Hello aro welcome sob manu etu video te. Sob manu moi la thumbnail dikhi na jani thakibo ki la opor te kotha hobo. Hoi, aji etu opor te kotha kuribole ase, smart meter opor te. Smart meter toh ami khan sob karne ekta problem nishina hoi jaise. Hoi, obviously etu ekdam notun ase. Toh ami khan etu opor te bhal para najane, etu para bishi problem bi face kuri ase. Analog toh ekdam non digital ase, tai toh manual type te ase. Obviously tai la reading toh digital nishina ase, hoile bi analog meter toh ki ase, tai biya hoise koile bi meter reading nachulile bi current toh ghor te eni ahi thake. Etu para ki ase, kiman bill olai ase nolai ase, etu toh ami khan consumer bi najane aro department khan bi estimate kuribo napare. Etu para ki hoise, etu poila time te toh ekta estimate hisab te bill banai na di thakise. Nohoile bi etia digital aha time te moikhan toh problem bishi face kuri ase. Kile koile digital meter para ekdam accurate tui kiman use kurise etu bill ahe. Etu para ki hoi, ketiaba bishi bi ahi jai, ketiaba komti bi ahe. Aro ekta toh ki ase, ami khan kuntu electronic saman biya purana hoi jai, etu bishi power consume kura khan ami khan jabardasti te banai na chola. Etu khan para bi ki hoi, current bishi consume. Toh etu time te etu smart meter, etu kuntu etia digital meter ase, etu para ekdam accurate meter etu reading toh kuri loi. Toh etu time te etu khan para toh bill bishi uthai. Toh morom para apni la ghor te purana electronic saman khan, etu toh etia toh bishi deri hoise, etu toh use kuribole thik nai, etu toh current bishi consume kuribo, ena machine toh use nakuribo, moi etu kobo. Etu para ami khan etu kuntu meter box ase, etia smart meter para, etu toh ekdam aram para reading kuribo, ekdam accurate. Aro dusra ase, age te analog meter para toh enia khan la opor te reading kuribo napare, aro standby mode la charge kurina use kura etu khan te reading kuribo napare. Nohoile bi etia kuntu smart meter ase, etu toh ami khan standby use kura, like phone khan hoibi, laptop khan hoibi, ya electronic la ki bi chis hoibi, ami khan etia charge kurina olai lobo, etu khan use kura khan la bi reading kuri loi. Etu smart meter para toh ekdam accurate. Etu kura time toh ki ase, ami khan la age te 500 bill ahi thaka toh 600 bi ahibo chance ase. Smart meter toh ami khan karne ekdam notun ase. Etu notun howa para ami khan problem toh bishi face kuri ase. Toh moi etu toh kobole mon howa toh, ami khan la council khan hoibi, ya ami khan la department khan hoibi, kun bi concern authority hoibi, ena notun chis society te ahise aro state te ahise koile toh first te etu la opor te educate kuribole dile bhal ase. Even moi bi najane de, moi bishi research kurise, etu opor te bishi kotha koise, etu pasat te moi etu la opor te jani pa ase. Etu smart meter toh ki ase, fully digital ase, which means tate manu la eman involvement nalage. Age la toh analog meter toh ki ase, manu la bishi involvement lage. Kile, jodi tai meter reading kura nagise, manu para estimate kurina bill banai diye. Aro moikhan bill nadi thakise koile bi, manu para nakata tak tai nije toh katibo napare. Nohoile etia smart meter kuntu ahise, ami khan ek mahina la bill nadise na tai nije disconnect hoi jabo. Toh digital toh enia function kure. Etu hisab pai digitalize kura ase. Aro etu digitalize kura toh main toh ki ase, etia current chor kurina chola, etu light toh chor kurina chola, nohoile misuse kura na, nohoile overload use kura, etu khan sob te control kuribo nimite etu digitalize kura ase. Toh etu para moi first te etu kobo, apni te bill bishi ahise koile toh apni first te etu sabi, apni la ghor te kiman capacity la etu smart meter toh apni cholai ase. Apni ene kobi 150 la, ene as an example koise, 150 la apni smart meter cholai ase, and then tui etu khali etu smart meter pai apni sob te ene kobi 10ta bulb cholabole jaga te 20ta bulb cholai ase. Khali ekta TV aro ekta fridge cholabole jaga te tinta fridge aro panchta TV cholai ase. Ena koile obviously apni la bill toh double ahibo. Kile ahibo? Etu te penalty lagi jabo. Penalty matlab fine. Matlab apni la load para extra use kurise koile etu toh overcharge hobo. Etu opor te penalty lagi lagi na jabo. Toh etu para ki hoise, apni la bill toh accurate reading kurina 1000 ahibole thaka toh 3-4000 bi hoi jabo. Etu bi ekta ase. Aro dusra ase, ami khan age te koa nishina purana etu electronic saman khan, washing machine ki bi hobe, electronic saman, etu khan use kure, etu khan para bi ki hoi, over energy consume kure. To etu para ki hobo, apni la bill bishi ahibole chance thake. To etu khan bi check kuribo lage. Aru dusra ki ase, etia moikhan peak hours te, peak hours koile sob manu chola time. To etu peak hours te moikhan bi bishi electronic la use kuri ase. Etu time te TV cholai, etu time te fridge cholai, etu time te washing machine cholai, etu time te rice cooker, ki ki electronic saman sob cholai ase. Peak hours te hoise koile ki hobo, apni la bill bishi ahibole chance ase. Etu para electronic saman khan toh apni kinika etu peak hours para minimize kuribo koile non peak hours te cholabole koshish kuribo, like washing machine khan hoibi, aru dusra kiba non peak hours te cholabole paribole khan toh para tak non peak hours te cholai dibo lage, so that apni la bill toh ekta level te thakibole. Nohoise koile ki ase, apni peak hours, peak hours koile morning te aro sham time te, morning 6 to 9 eni kobi, aro nohoise koile sham te 4 to 7 kobi. Ena major te apni highly apni la ghor bishi apni electronic la saman use kurise koile etu para 100% apni la bill bishi ahibole chance ase. Apni la meter, apni la digital meter box te kiba error ekta thakise na, connection error thakise, ena koise koile bi apni la bill toh bishi ahibole chance ase. Meter box te eku biya nai koise koile toh, apni jodi bill bishi ahi ase koile toh, apni la power station, nearest power station te concern kuribo lage, taikhan te kobo lage, moi la bill bishi ahi ase, etu meter box te problem ase naki check kuri dibi. Even reading te bi thik nai koile calibration check kuribole koi, so that apni la etu meter box thik nai koile apni etu submit kurina notun lobo pare, ena ase. To etu te eman tension lobole kam nai. Aro bill bishi bishi ahi ase koile apni department lote hutibi kile moi la bill tu eman ahi ase, aro moi la etu capacity tu kiman ase, etu khan sob huta hutibo, so that apni la bill tu kiman ahibo lage etu hisab te ahibole. Moi ekdam clear para koi ase, analog meter cholai thaka la time te aha nishina bill apni ke etu smart meter te nahibo de. Smart meter te toh olop bishi ahibole bishi chances ase. Kina koile analog meter cholai thaka time toh bishi bhag toh estimate bill he diye. Nohoile bi digital la toh estimate kuribo napare. Etu toh already etu data para transmit kuri dise. To etu ki transmit kurise, etu cheez he department te show hobo, department la record te bi etu jabo, aro etu cheez he apni la bill ahibo. Nohoile bi connection error, aro nohoise koile data transmitter te error thakise koile, titya apni la bill bishi ahibo. To apni la nearest power station te concern kuribo lage. To apni khan etia ekjon nohoi, duijon nohoi, bishi bhag manu etu problem face kuri ase. Etu para moi etia tak sai na ja hisab te ami khan etu ekdam notun ase ami khan karne. To etu para etu opor te ami khan educate kurile bhal hobo naki, aro department khan bi etu opor te public te enika enika kam kuri educate kurile bhal hobo naki, power use miss nokuri, etu para bi ena hobo, ena hobo na, bhal para public te knowledge toh pohonchai dile bhal ase naki, moi la etu la bhabna ase. Etia moi koa la points te bishi bhag miss out bi thakibo pare, aro kunuba problem face kurina thaka te moi koa la points te olop similarity thakise, nearest power station te approach kurina apni la problem toh solve kuri lobi. Aro etu bi nohoi koise koile toh apni complain dalibi. Etu ase, aro moi la hisab pa toh main toh etu smart meter toh ekdam moikhan society toh notun hi ase. Ami khan te all over India khan hi etu para department khan bi para tak public te etu la opor te knowledge dile bhal ase. Etu hi moi janai dibole mon thakise. Anyway, thank you so much. Etu hi kobole thakise. Aro kun kun bi moi la video sai nasai na subscribe kuri dibi. Sa manu khan bishi ase, aro subscribe nokore. To morom para subscribe kuri dibi. Moi te bi age te jabole chance dibi. Thank you so much.